Ka nu tawh khuata khatah ka teng uh a, haksatna bel hoih leh tampi ka nei uh hi. Ahi hangin nisimin maitai in ka om den uh hi. Ka nu bek tawh ka om uh a, ka nu in inn nasep ka sep theih sunsunte sem dingin hong sawl zel hi. Ka room sung phiat in hah cih ciang bek hi loin an huan le mehuante zong ka nu ka huh zel hi. A kisap le a kisapna munah puan sawpna sette ahi zongin sep theih bangbang ka sem hi. Mulah dan ciang sang ka kah kawmin tua teng ka semsem a, a sawtna ciangin ka hih det pen nuamsa loin ka ning a, ka hih nuam nawn kei zel hi. Bang hiam cihleh a pualamah paikhia in ka lawmte tawh ka kimawl nuam hi. Ahi hangin ka nu tawh ka kimawl uh a, na ka sem zel uh hi. High school ka kah ciangin zong ka nu in part time tawh nasem dingin hong sawl hi. Satauhsai khatah nasep ka kipan a, ka nu in lesson hoih khat hong pia in sumkhol ding ka nu in hong hilh hi. Ka sumkholte zong tawmtawm hong khangto semsem hi. Ka innsap uh zong tawm hong noptuam pah hi. Kha hong bei ciangin bel ka sumbawmah sum tam cian nawn het sam lo hi. A sawt loin buaih ka ngah a, ka nuntakna a thak ka kipan a, a lamdang thute ka mu toto hi. Ka kum kibatpih ka classmate-te ahileh amau le amau zong kikem thei nai lo uh hi. Ka classmate-te in puan sawpna set koi bangin zang ding cih a kipan bang danin sumbawl ding cihte thei nai het lo hi. Tua ciangin ka nu in hong hilh thute thupi si maw ci-in ka phawk kik hi. Buaih ka ngah khit ciangin suakta ka kisa a, kei le kei zong kimuanna ka kinei hi. Hih bang suahtakna pen ka lawmte in nei kha het lo uh hi. Ka sangman khit ciangin nasep ka zong a, nasep hoih ka mu pah hi. Tua khit ciangin college pana ka kimuhpih numei khat tawh ka kiteng uh hi. Tu-in ahileh kum 7 a pha tapa khat le kum 5 a pha tapa khat ka nei uh hi. Ka tate a sang tuah khit ciangin mawkvak thapsak het loin ka nu in kei hong pattah bangin ka tate innah na ka semsak a ka pantah hi. Ka nu tawh an ka nek khop uh ciangin hih bang teng a muh ciangin ka nu nuam mahmah in kipak mahmah hi. Ama pattahna a gah a muh ciangin ka nu pen nakpi-in angtang kisa mahmah hi. Tu-in nang zong ta nei nu le pa khat na hileh hoihtakin ciamteh in. Na tate a gol khit ciangin kimuanna a nei ding na deih leh a neu lai-in mawkpheng vaksak het kei in. Leitungah a suakta mi ahih ding na deih leh hilh in pantah in. Amah le amah bangci kikep ding cih leh a nu le a pa a sanggamte koi bangin huai ding cihte a kipan lungdam theihna ding zong hilh hamtang in. Maitang kituahin nuih maisa in thu hilh inla a nasepna uh i a thaman dingte theisak khol in. Hih video a en kha nu le pate khempeuh in i tate pattah dan siamin i tate hong gol buaih hong ngah tak uh ciangin mi nuai a om het loin mi tawh level kikim a a nuntak theihna dingin a pantah siam nu le pa a suak kim dingin i biak Pasian in thupha hong pia ciat ta hen.